Ачасене пӗлӳ памалли майсем анлӑрах та хӑтлӑрах пулӗҫ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Шуркасси Юнтапа ялӗнчи шкулта федераци программипе уйӑрнӑ укҫапа юсав пуҫланнӑ. Тавӑтсем вара ҫӗнелнӗ классене пахалама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсен ӗҫӗпе Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева паллашрӗ. Шуркасси Юнтапари шкул ҫуртне 2006 ҫулта лартнӑ. 16 ялти 138 ача пӗлӳ илет кунта. Уйӑх каялла шкулти вӗренӳ тытӑмне ҫӗнетмелли федераци программипе килӗшӳллӗн вӗренӳ учрежденийӗнче тӗплӗ юсав пуҫланнӑ. Шкул сӑн-сӑпачӗ кунран-кун улшӑнса пырать. Халӗ строительсем ҫурт тӑррине электричество хатӗрӗсене улӑштараҫҫӗ, шал енчи стенасене якатаҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ. Хальлӗхе ачасен Вутлан шкулне ҫӳреме тивет. Хӑйсен класӗсене вӗсем ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче таврӑнмалла. Подрядчик ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеме шантарать. Пирӗн если срок пӗрремӗш июль валли пулсан, эпир где-то пӗр вуннӑмӗш июньсем валли пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Пурте пысӑк пӑтӑрмахсем ҫук. Пурне те йӗркеллӗ тума тӑрӑшатпӑр. Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ялти шкулсем хуларинчен нимпе те кая пулмалла мар терӗ. Ҫакна Тавӑт шкулӗ хӑй тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Икӗ ҫул каялла ӑна тӗпрен ҫӗнетнӗ. Учительсемпе ачасем юсав ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Ҫитес вӑхӑтра кунта шкул картишне те хӑтлӑх кӳмелле. Ремонт тунӑ хыҫҫӑн пирӗн шкулта ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫларӑмӑр тесе шутламалла. Мӗншӗн тесен пирӗн шкула яланах килес килет, яланах ачасемпе ҫӗнӗлле технологисемпе ӗҫлес килет. Мӗншӗн тесен шкулта ӑшӑ, шкулта илемлӗ, шкулта кӑмӑллӑ. Ачасем те хаваспах шкула ҫӳреҫҫӗ. Тавӑт шкулӗ халӗ хӑнасене те хапӑлласах йышӑнать. Класс ертӳҫисен форумӗ иртрӗ кунта. Ҫак ӗҫ-пуҫа тӑватӑ муниципалитетри 120 педагог хутшӑнчӗ. Ачасене патриотла воспитани парассине, пултарулӑхне аталантарассине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Ӑсталӑх сехечӗ те ирттерчӗҫ. Улттӑмӗш класра вӗренекенсем ҫӑлтӑр хурӑмлӑ брелок ӑсталарӗҫ. Ҫак сувенирсене ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене парнелесшӗн. Элӗк тӑрӑхӗнче пулнӑ май Алла Салаева ӳнер шкулӗнче юсав ӗҫӗсем епле пынипе те паллашрӗ. Ҫурта Культура наци проекчӗ пулӑшнипе юсаҫҫӗ. Ҫакна валли бюджетран 65 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хушма пӗлӳ илме ачасем 1998 ҫултанпа районти культура ҫуртне ҫӳреҫҫӗ. Ӳнер шкулӗн хӑйӗн ҫурчӗ нихҫан та пулман. Ачисем ҫаплипех ҫӳреҫҫӗ. Ачисен шучӗ 300 ытла. Вӗсене валли хӑтлӑ пӳлӗмсем те кирлӗ, вӗсене валли лайӑх инструментсем те кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак наци проектне кӗрсе кайса пире, пирӗн района укҫа-тенкӗ парса ҫак шкул ҫинче, ҫак ҫурт ҫинче ремонт пуҫланишӗн, реставраци пуҫланишӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Элӗкри ача-пӑча ӳнер шкулӗ вӗренекенсене ҫитес ҫул йышӑнма хатӗр пулӗ. Графикпе килӗшӳллӗн подрядчик ӗҫе утӑ уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Нагоркин, Виктор Степанов.